Folktale Manipur bu tabiriba khwai pumnamakpu ehanba maktada ehakni koknona khuramjari. Channel asida nungairaba phunga wari macha paurongna chingba kaya ama puzarake. Amadi mayamna nuksibiduna channel asibu like, subscribe amadi share tawbasu kawbidanaba haizari. Ngasi puzarakliba wari asigi mamingdi EMA MANBI. Thaina mamangaida yamna inakaira khunba ningthau maharani angam athau mantri kayaga loinana leibak ado chaba thakpa wataba leibak haibadu oirami. Ningthau maharani anina ahal oiraklaba nomagi numit amada mahaki Mantribu kausinduna ningthau leibak pumba mangonda sinaramlaga ningthau maharani anido nungaki. Matam khara mantrina ningthau oiduna palaklabada phamnaiba singna lautuna duna mantribu mangakaktuna hatki. Mantrigi nupina phamnaiba tarukpu leibak prajaga manaduna Makhoibu hingna makhong makhut punduna athengba hingda kom tawduna phumduna leiron janki. Makhoigi marana mapo phaduna sizaki. Leibak ase kangkhong chaigadabagi mawong amada lak. Hauzi mantrigi nupina yamna haithoi singthoina leibak ngaklammi. Mahakna sana konunggidamak mayoknaba ngamgadaba leibak ningthaugi mahut sinba ngamgadaba pukchen sauba pangal kanba mahai haiba miyoi leirabadi leibakki ningthau oibiba yagani haina leibak miyam khangna laukthoklammi. Mantrigi nupi mamangda kana amatta ningthau oigi haina thoklaktrabada mantrigi nupina iningthaugi oiriba lausing ase lau ubiningba nipa nupina lau uba yagani uriba lau adugi tangkhaidi ningthaugi loisang oigani haina laukthokli. Miyam pumnamak mantri nupigi lamjing makhada magi uba ngamgadaba lau uduna tangkhai amana ningthaugi pukaigidamak lausan kazari. Mantri nupina leibak miyamgidamak amadi ningthau khubam muttanaba praja miyam pumnamak khangna yaifanabagidammak honarakpana laira anang khaidana miyam pumnamakki tungi leibakki yumbi oinanaba haiduna mama mapa khudingda macha masu khuding ningthina mahai masing tamhalli. Masa kannaba thauong kaya tawduna macha singbu masa phanaba hotnakri. Mantri nupina thabak kaya paikhatuna leibakkidamak chawkhatnaba masagi oizaba pumnamak thadoklabada miyam pumnamakna EMA MANBI haina kauduna ningthau amagum ikai khumnaba nongmagi hingalakli. EMA MANBIgi achang thauba leibak ngakpagi haisingba leibak miyamna EMA MANBI makhada chap manana leikibana atopa leibakki ningthausingna hanna leibaksi lausinnaba thauranglabada EMA MANBIna yamna laina namtharammi. Nomagi numit amada yumthong kangdana EMA MANBIna koina chalakpada leibak praja kayana amatta oina ngangnabagi wakhalon kaya tarammi. Imung khuding asumna hainarami madudi EMA MANBIna aikhoibu lau bibiduna aikoi chaba thakpa wathanbidri thabak thauram kaya pibiduna aikoi miyam pumnamak khut hangnahandri. Aikhoigi leibak asi EMA MANBIna adum panduna leiradi yamna nungaiba wattaba haibado adum oiragani. Yung kharadana matai manawsingna machasingda EMA MANBIna leibakki ningthau oinaba mi khangani. Pikliba angangbu semgani haibani aduna nakhoi hotnaba lepa yade haiba kaya amasu tarammi. Atheng ba ahingda
yumdong simna yenakha yengkhunda lona imungsingda wa kaya tanarakpana imung manga tarukti ningthau mana mathum ꯂꯧꯁꯤꯡꯁꯨ ꯐꯪꯖꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕ ꯆꯤꯊꯍꯧꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯋꯥꯠꯍꯧꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯀꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯧ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯩꯗꯒꯤ ꯐꯧ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯟꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯐꯧ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯔꯜꯅꯤ, ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯡꯂꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯧ ꯄꯨꯔꯕꯗꯤ ꯐꯧ ꯁꯤꯡꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯧꯅ ꯂꯧ ꯐꯪꯖꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯡꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯍꯤꯛꯇꯣꯛꯄ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯟꯕꯤꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯐꯧꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯠꯊꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ, ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯍꯩꯅꯕꯤꯗ ꯑꯊꯣꯏꯕ, ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯎꯠꯄ ꯉꯝꯕ, ꯀꯌꯥ ꯑꯊꯣꯏ ꯑꯍꯦꯟ ꯇꯥꯟꯅꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯅ ꯃꯅꯥ ꯃꯊꯨꯝ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯂꯧꯖꯥ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯥ ꯐꯕ ꯀꯟꯕ ꯊꯧꯕ ꯇꯥꯟꯅꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯦꯟ ꯍꯩꯕ, ꯊꯥꯡ ꯍꯩꯕ, ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯩꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯈꯟꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯅꯥ ꯃꯊꯨꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯧꯒꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯟꯕꯤꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯀꯟꯕ, ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯕ, ꯈꯨꯀꯟ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯋꯥꯠꯇꯅꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯖꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯟꯕꯤꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯂꯛꯄꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯡ ꯇꯥ ꯍꯩꯕ, ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯐꯕ, ꯀꯟꯕ ꯊꯧꯕ ꯍꯩꯕ, ꯂꯧꯎ ꯁꯤꯡꯎꯕꯗ ꯈꯨꯠꯅ ꯁꯥꯕ, ꯈꯣꯠꯄꯒꯤ ꯍꯩꯕ, ꯁꯦꯝꯕ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯍꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯁꯤꯡ ꯂꯥꯡꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯃꯕꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯒꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯈꯨꯠ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯕꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯟꯕꯤꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯈꯨꯠ ꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡ ꯃꯔꯥꯏ ꯂꯨꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯅꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯟꯕꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯊꯨꯞꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯔꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯠꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ, ꯊꯥꯡ ꯇꯥ, ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯡ ꯂꯥꯟꯗꯥꯕ, ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ, ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ, ꯃꯤꯆꯝ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯒ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅꯒꯅꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯒꯨꯔꯨ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯇꯝꯍꯟꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯍꯩꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯊꯧꯑꯣꯡꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯊꯨꯡꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯒ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯞ ꯆꯥꯒꯗꯕ ꯑꯅꯤ ꯈꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯂꯕꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯥꯡꯖꯩꯕꯨꯡꯗ ꯄꯨꯜꯂꯔꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯔꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯎꯕꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯀꯣꯛ ꯅꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯕꯗ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯆꯝ ꯃꯤꯌꯥꯝ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡ ꯏꯄ꯭ꯋꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯐꯍꯟꯒꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯜꯂꯒꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯃꯀꯣꯛꯁꯨ ꯈꯜꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯈꯜꯂꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯎꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯧꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯁꯥ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯂꯧꯆꯥ ꯑꯣꯏꯅꯔꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯧꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ
ꯍꯛ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯅꯤ ꯈꯟꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯣ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯕꯦꯝꯃꯅꯤ ꯏꯃꯥꯗꯤ, ꯅꯆꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤꯁꯨ ꯐꯧꯒꯩ ꯆꯣꯟꯅ ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯉꯝꯖꯕ ꯐꯧ ꯇꯝꯖꯒꯅꯤꯌꯦ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯟꯕꯤꯅ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯗ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯟꯕꯤꯅ ꯈꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ, ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯅꯤ, ꯃꯀꯣꯛꯅꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯈꯜꯂꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤꯁꯨ ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯟꯕꯤꯅ ꯈꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ, ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯟꯕꯤꯅ ꯈꯟꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯀꯣꯛꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯤꯟꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯄꯥꯛꯅ ꯅꯤꯜꯂꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯟꯕꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯐꯝꯊꯣꯟ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯔꯥ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯁꯨꯁꯥ ꯉꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯏꯕꯦꯟꯅ ꯂꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫